Вось стаіць пад гэтым вечным, жыватворным дажджом мой, наш дуб. Стаіць, адолеўшы маланкі, людскія сякеры, сам час. Маўчыць сведка ўсёй нашай пісанай гісторыі, усіх беларускіх жыццяў. Стаіць і расце вялікі бацька дуб. Ён нарадзіўся ад жолуда, нейкага такога самага волата, ад якога не засталося і слядоў. Бацька ягоны жыў у часы Хрыста і аднойчы задумаўся аб вечнасці, неўміручасці і неспадзявана скінуў жолуд. Яго чакалі тысячы бедаў, на яго мог наступіць чалавек або алень, але вось ён стаіць і яшчэ расце. А перад ім у маўчанні стаім мы, неўміручыя мозгам і справамі, мятуліца аднадзёнка, а ён стаіць. Галава ягоная ў небе падпірае крыштальную першую зорку. Кіеў быў зусім малады, Полацк трохі старэйшы. Осла не было, Масквы не было, ні Берліна, ні Нью-Йорка, ні Рыгі. Нічога гэтага яшчэ не было, а ён ужо рос. Белы ён стаяў у змроку, думаў пра нешта, а зямля кадзіла яму. О, якая вечная, якая жывая стаяла вакол яго цішыня. Я пагаварыў з ім у думках, ціха памаліўся яму і папрасіў аб самым дарагім, аб чым маліўся, аб чым прасіў, не скажу. Мой старажытны Дняпро, другой такой ракі на свеце няма. Амаль невераемная шырыня, уладна рухаецца некуды. Стары працуе, каб напаіць сотні земляў, накарміць тысячы людзей і птушак, нагадаваць нялічаны легіёны рыб. Ён бацька, ён калыска наша, ягоная душа, наша душа, усё яшчэ языческая, вераломна праўдзівая, цыганская, многажонец. І ўсе жонкі ягоныя не чуюць у ім душы, і Друць, і Прыпяць, і Дзясна, а браты яго і сябры, накшталт Сажа, таксама не чуюць у ім душы, бо гэты не выдасць, бо ён верны сябар, які не заложыць цябе усякай свінні. Бо ён рака. А ў хаце добра, цёпла. Ля комінка прыжмурылася котка. Газніца цьмяна свеціць на шынкоўні. Жанчыны тут сышліся талакою дапамагчы нашаткаваць капусты. Каб казаць па праўдзе, паспяваць, пажартаваць, забыўшы ноч і цемру, гарэлкі выпіць пасля працы лёгкай і пачасаць нязлосна языкі. Ой, як спяваюць. Вуха ў дзіцёнка, які на зэдліку сядзіць ля печкі, упершыню жадобна ловіць гукі, упершыню ў жыцці. Утульна вуркоча котка, казкі набягаюць і зноў цячэ, цячэ, як рэчка, песня, плыве ў душу, у сэрцы хлапчука. І ён яе ніколі не забудзе. Хто будзе ён? Кім стане ў жыцці? Не ведаю яшчэ, бо гэты хлопчык то быў я сам. І ветразем надзейным на ўсё жыццё мне засталася песня. Дапамажы мне, песня, у лютых хвалях, затоцы ціхай, дзе вада цвіце. Нясі мяне у мора, я чакаю. Ідзе і памірае эпоха. Не тая, пра якую б'юць у хлуслівыя барабаны, памірае наша, праўдзівая, прыватная гісторыя, ідзе, бедная, на сметнік. Разам са смехам, слязьмі мільёнаў. І ў гэтым сэнс пісьменніка. Ён не толькі за Цэзараў гаворыць, ён гаворыць за ўсіх радавых рымлян, якія самі пра сябе нічога не маглі сказаць, так і паміралі нямыя. За іх сказаў Катул. За сучасныя пакаленні не было яшчэ і няма, на жаль. А я, схапіўшыся позна, ведаючы, што ў дакументах знайду палову, чвэрць праўды, выпытваю апошніх з жаднасцю. І баюся, што вось-вось не даскажуць, памруць. Але іх неўміручыя вочы сурова глядзяць на нас, ацэньваюць, хто мы, ці хопіць нам мужнасці для будучыні, ацэньваюць, чаго мы з вамі варты. Хлопчык! Сынок! Слухай мяне уважліва. Сынок, добра запомні, бо давядзецца перадаваць сыну. Гэта тваё. Твая зямля, тваё неба. Помні, усё жыццё ты будзеш піць ваду з Дняпра і абмываць гэтай вадой сваіх нованароджаных. І адабраць гэта ў цябе не можа ні чалавек, ні Бог, ні д'ябал. Адна смерць. На баку гэтага каменя выбіты вобраз добрага пастыра, які нясе на плячах агнца. А цяпер уяві, што 40 доўгіх чалавечых жыццяў ляжыць паміж табой і гэтым пастырам. 40, а ты 41. 40 — гэта тыя, што былі да нас, і мы, і тыя, што яшчэ будуць. І кожнаму наступнаму цяжэй, бо ён несе большы цяжар. Будуць і тыя, каму зробіцца нясцерпна цяжка. І я малюся Богу, каб гэта не быў ты, таму што ніхто не пазбегне. Кожны будзе павінен несці на рамёнах слабага, ягоны боль, ягоную крыўду. На другой грані яшчэ больш старыя рысы. Маладзік — гэта серп, калматыя трасцінкі, каласы. Хто будзе жаць? Аб гэтым маўчаць гады, маўчаць стагоддзі. Ніхто яшчэ не дадумаўся, бо той, хто іх выбіў, памёр і не скажа. Калісьці мы, напэўна, маглі быць вялікія, але не здолелі. У нас толькі магілы. Адны толькі магілы раскіданы на гэтай зямлі, курганы на беразе Дняпра, капцы на сялянскіх могілках, твая і мая магільня, сыне. Падымі галаву. За табой веліч. За табой барацьба, ты не бязбацькавіч. У цябе ёсць продкі, якімі можна і трэба ганарыцца. Паўтарай за мной, хлопчык. Я прыйшоў да вас. У мяне няма нічога, акрамя магіл, бо я ваш сын. Я клянуся любіць вас. Я клянуся абараняць вашы магілы мячом і зубамі, нават калі мая магіла будзе далёка ад вас, бо я ўсё адно буду тут з вамі, бо мяне нельга аддзяліць ад вас, пакуль не скончыцца жывот людскі на зямлі. Аман! Хлеб! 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 Два натоўпы стаяць адзін супраць аднаго. З боку свабоды набіраюць мяшчане, рамеснікі з кожухамі, мечнымі палосамі. З другога боку калыхаецца натоўп гандляроў, багатых мяшчан. Гэтыя ўзброеныя лепей, але ўсе ведаюць, без бойкі сёння не абыдзецца. Хлеб! Хлеб! Куды? Хлеб! Куды хлеб падзелі? Навалач! Хлеб! Гной вам есці! Не адаб'ём у вас хлеба! Не прымусім падзяліцца! Людзі неўзабаве пачнуць бухнуць! Што пачалося? Два натоўпы сутыкнуліся. Спадзяюцца ў асноўным на кулакі. Б'юцца так, аж хрусціць. Дарогу перарэзала. Духавенства ідзе, дарогу перарэзала. Страшэнная сіла. Хрэсным ходам разбараняць ідуць. Ідуць, ідуць. Бій па галовах! Хто? Папоў! З розуму з'ехаў ці што? Папоў! Чаго яму мірскія справы шчаміцца? Мы ў цэркве не ломімся! Заляскалі па бруку, каб напалохаць каменні. З трэцяй вуліцы пачала выплываць залітая золатам іскрыстая маса. Харугвы і ладануся. Хрэсны ход. Атакаванне падае. Прымірыцеся, калі бракуе атакавання, падае народ. А пры шматлікіх дарадцах працвітае, благадзенствуе. Ну што вам трэба? Ну рай жа ў нас, ну, памятаю, выпівалі. Не хлебам адзіным. Пан Не Бог хлебам адзіным, пан Бог сказаў, а вы у гэтым А вы у хлеб сабе шукаеце. А што хлеб? Ну, Што хлеб? Хуй ён хлеб. Хуй ён хлеб. Язычнік, Язычнік, Паганец. паганец, на хлеб не плюеш. Очима Ісус апостолаў прычашчаў, што дзве масы ўрэзаліся адна ў адну, усё ўперамешку, друкі, крыжы, дзіды. Стойце, Стойце, глядзіце. Глядзіце. Лицадзеі, скамарожкі, Лицадзеі, блазны. Скамарожкі праздныя, блазны несамавітыя. Эй, глядзі, гэты у мешкавіне крыж нясе. Дзядзька, лоб Эй, паколеш. дзядзька, лоб паколеш. Мятыя. Морды ў іх штосьці мятыя. Гэтага яшчэ не хапала. Самазванцы. Сказана, бо з'явяцца лжэпрарокі. Сказана, бо з'явяцца Сотнік. лжэпрарокі. Вазьмі іх. Сотнік, вазьмі іх. Гэта што ж было? А, самазванцы, брыда гэта, хлопцы. Ну, вось гэтую брыду зараз і пацярэбяць. От вам і бунт. Гэта вам не пры карале Аляксандру, што вас, беларусаў, любіў. Каралю нашаму імя Жыгімонт. Нічога не думаеце, як вы прышэсце Хрыстова клікалі? Ды ў нас паўсюль вушы. Мякінныя вы галовы. Хрыста захацелі. Ды вам больш патрэбны карчма, нагайка ды турмы для зладзеяў. А Хрыста вашага зараз пусть. Хлопцы, гэта ён чаго такога сказаў? Хрыста? Слухайце, а мо і сапраўды Хрыста? Можа, гэта яны Хрыста ўзялі? Людзі думалі. Абмішуліліся мы. На нашых вачах Хрыста ўзялі, а мы далі ўзяць. Да нас прыйшоў, каб абараніць нас прыйшоў сам Хрыстос, ведаў, што кепска, ад голаду, ад іхняй чумы сам Хрыстос. То што, дамо? Эй, людзі, людзі забойства! Хрыстос прыйшоў у горад. Здалі, адкуль набягаюць хмары, мёртвым мячом без ног і без рук, зноў каці поле бяжыць абшарам, як надзвычайны калматы павук. Прагна другія мячы хапае і да сябе далучае іх, каціць па гонях і ўсё вырастае, каціць ля хаты, капліц старых, вербаў мяцёлкі на мокрай глебе, дожджык скупы, як халодны плач, хмары, бясконцыя хмары на небе, а на зямлі каці поле мяч. Па абшарах на прыволі каціць перакаці поле, каціць, каціць, іншыя мячы хапае, да сябе іх далучае. Бачыць слёзы, бачыць гора, бачыць лёс народа чорны, вырастае, вырастае, быццам гора сабірае. Свет вялікі абяжала, шчасця ў ім не адшукала. Па іржышчах, па дарогах, па мяжах, па пералогах, па абшарах на прыволлі каціць перакаці поле. Каціць, каціць, бліжэй, бліжэй, па абшарах на прыволі каціць перакаці поле. Каціць, каціць над раллёю, як жывое, як жывое. Чаму не прыйшоў пархвер? Па мяне заўсёды прыходзіць пархвер. Ён што, не мог выказаць мне павагу? Ён што, не ведае, хто я? З высокіх людзей толькі шчаслівы пазбягае маіх рук. Са мной трэба сябраваць. Ну, добра, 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 добра. А? Добра, зараз дамайструю вось толькі гэтую клетку. Так, і паскачам. Разумееце? Шырыцца маці наша царква. І рымская шырыцца, і усходняя, рымская асабліва. І невядома, якая возьме верх. Хутчэй за ўсё, рана ці позна памірацца. І прыйдзе час, будзе яна, гэтая правая вера над усімі інымі верамі. І ўсіх, хто Іначай думае, змяце. І будзе тады рай, цішыня і добрае растварэнне воздухоў. Чалавека уловіць у мярэжу Божага царства і любові. А вось з жывёламі і гадамі цяжэй. Яны сабе скачуць вясёлымі нагамі, поўзаюць, лётаюць, пяюць. І справы ім няма, што распіналі калісьці хрысціян. І значыцца, цяпер хрысціяне павінны да сканчэння свету распінаць іншых і панаваць над імі. Паспрабуй улаві іхнюю душу. Ніхто аб гэтым не думае, ніхто! Ні філосафы гэтыя, ні акадэмікі, ні паэты. Ніхто! Не, ну трохі ёсць трохі. Нічога не скажу, але неяк усе без крыла. Неяк усё толькі пра людзей. І раз яны, саплівыя кніжнікі, не хочуць думаць аб будучыні чалавецтва і ўвогуле ўсяго жывога, трэба ўсё гэта ўзяць у нашыя моцныя рукі. Мы не падрыхтаваліся. Вось я, сціплы чалавек, і майструю. Вось гэта клетка для салаўя. З крыламі, лятучая. Лётай сабе ў ёй. Да і слаў Пана Бога і нашу царкву. Ага, вось гэта прыбор для здабывання мозгу цераз нос і даследавання яго на прадмет небяспечных думак. Ой, бяда толькі, вымае добра. А вось назад уставіць, калі нічога не знайшоў, гэтага яшчэ не дабіўся. Нічога, даб'юся. Гэта доўбня. Калі ўдала стукнуць, вот у 13. Ніякіх думак і замераў у чалавека больш не застанецца. Акрамя замеру маршыраваць і атрымоўваць за гэта хлеб. Клеткі розныя. Плаваючы з плаўнікамі для кіта, бегучы з нагамі для львоў. Хачу яшчэ такія, каб поўзалі, прыдумаць для чарвякоў. О, мала што, яны таксама ля карэння рыць. Ёсць два мячы, роўны, гэта для дваран, палітычных злачынцаў, а ёсць яшчэ хвалісты. Гэты не толькі сячэ, а яшчэ і рве мускулы. Гэта для больш простых людзей і еретыкоў. Ну, я чалавека ведаю, як ніхто, да апошняга. Работа ў мяне старадрэўняя, пачэсная, ганаровая. О, з усімі вялікімі людзьмі знаёмы. Але работа ў мяне няўдзячная. Вось гандляр, скажам, даходзіць пакупцу, дык яму ж рукі ціснуць, другі раз да яго прыйдуць. А да мяне, лекару таго, хто чыняе падарункі, а я стараюся, начэй не сплю для агульнай грамадскай карысці. Хоць бы хто. Ну, сказаў бы хаця адзін: «Ось, батка, здорава ты з мяне галаву знёс. Я цяперака на сёмым небе». Дык не. Сёння-то хаця каго? Што? Што? А? Хрыста? Ой, шчасце-то якое, шчасце якое прываліла! А гэта ж выпадак які рэдкі. Эй, няўжо грамада не падзякуе, а не адзначыць маёй працы, доўгай маёй працы? І ён, слухайце, я мушу ўсё адно ўваскрасаць. Дык, можа, і пахваліць. Бацькі з магіл цяплом дыхнулі, каб дзецям жыць лягчэй было. Мілы дружа, мілы мой дарагі дружа, жыццё так склалася ў апошні месяц, што было гэта зусім і не жыццё. Каб не мая жагучасць, не ведаю, што бы было. Другі б на маім месцы з розуму б скочыў. Карацей, ерунда ў мяне была. Набор майго рамана рассыпалі. Обвинили в абстрактном гуманизме и прочих смертельных грехах. Абстрактном гуманизме. Каяться не буду. Месяца тры я біўся за яго, як 1100 д'яблаў. Нічога не выйшла. Напляваўшы на ўсё, яны набор рамана рассыпалі. Всё рассыпали. И нас с тобой, як быццам нашу дружбу рассыпали. Усе гэтыя цяжкія месяцы. Поўныя вершамі, шчасцем, горам, каханнем. Ну што ж, хай гэтыя нашыя гады ляжаць закансерваваныя. Чакаюць свайго часу. Ведаю адно, каяцца, б'ючы сябе ў грудзі, не буду. Ды і чорт з імі ўрэшце рэшт. Выберуся. Апошнія тыдні такога бядачага становішча праходзяць. Але пакуль вылажу з ямы з такой напругай, што кроў свішча з-пад пазногцяў. Прызнаю і ваюю ўсім жыццём за адзіную на свеце нецярпімасць. Нецярпімасць да нецярпімасці. Хай кожны думае па-свойму і ўчыняе па-свойму. Калі гэта не шкодзіць суседу, гэтаксама думаць і ўчыняць. Калі пра гэта забываюць, нецярпімасць, нават пакрыўджаных, ператвараецца ў пякельную пачварнасць. Нецярпімасць католіка, нецярпімасць юдаіста, праваслаўнага, і вось паляць, крыўдзяць, забіваюць. Ахвяра робіцца катам, прыгнечаны прыгнятальнікам. Толькі найшырэйшая цярпімасць уратуе свет і не дасць яму загінуць. Нецярпімасць да нецярпімасці адзінае, што павінна рухаць светам, калі мы прэтэндуем на права звацца людзьмі. За вокнамі ноч. Шумят яліны. Падае на яловыя лапы імжысты, як пудра, дождж. Так цёмна, што вока выкалеш. Ціха, ціха і шчымліва на сэрцы. Ну вось, хутка мне ўжо 33. Хрыстос у такім веку памёр, пакінуў вучэнне, супраць якога 1930 гадоў марна змагаюцца многія людзі. А тут а нічога. Нічога не зрабіў. Што мог зрабіць, не далі. Не даюць. І не дадуць ніколі. Каму прычыніў дабро? Кнігамі або проста так. Адно суцяшае, для сябе таксама ніякага дабра не дастаў. Пусты пакой, пара кніг, пра якія забудуць, куча ворагаў, сябры у большасці сваёй няверныя. Ну і адзін. Адна маці ёсць на свеце. Дзяўчат шмат, а толку няма. Ой, выбачай, дружа, я табе і так цяжка, а тут я яшчэ са сваімі. А ці ведаеш ты, як Бог дзяліў землі між народамі? Адным тое, другім тое. Прыйшлі беларусы, вельмі ж пану Богу спадабаліся. І он і пачаў нас надзяляць. Рэкі вам даю поўныя, пушчы нямераныя, азёры нялічаныя. Холаду у вас ніколі не будзе. Да, спёкі таксама. Вось, зажэрціся на багатай зямлі не дам, каб былі увішныя, кемлівыя. Але і голаду у вас ніколі не будзе. Наадварот, у голад шмат багацейшыя людзі будуць да вас прыходзіць. Не ўродзіць бульба, да ўродзіць жыта, ці яшчэ што. Ой, а яшчэ звяры, дзічыну ў пушчах, а рыба касякамі, пчолы ў борцях мільёнамі. Не будзе голаду. Людзі вы будзеце таленавітыя, на музыку, вершы, песні здатны. І будзеце вы жыць, ну як. Тут яго Мікола святы у бок штурхае. Пане Божа, так гэта ж вы ім рай аддаеце. Ну, ты яны ж пры іхняй языкатасці з сапраўднага раю туды ўсіх перавабяць. Ой, Божа ж ты мой, гэта ж. Бог падумаў, крактануў. Ну, але назад ты адбіраць не будзеш, ужо ёсць яна, зямля. Вон, лані бягуць, лес варушыцца. Рыба чаўны з вады выціскае. Ну, добра, кажа, добра. Зямля будзе рай, але каб не занадта вы над маім раем ганарыліся, дам я вам найгоршае ва ўсім свеце начальства. Гэта вам для раўнавагі. Бог глядзеў на Беларусь з нябёсаў, на жывых і мёртвых егамосцяў, на ўсе кальвары і росы, і павольна закіпаў ад злосці. «Што там робіцца, ядры іх мову!» — закрычаў ён у страшэнным гневе. Быў там нейкі Ванька, стаў Ваньковіч. Быў там нейкі Міцька, стаў Міцкевіч. З гонарам, нібы ў Радзівіла, швэнтаецца ў свеце пан Баўдзіла. І ў шляхту точацца без мыла баран, козел, петух і петрила. 100 гадоў хавае ў торбе шыла пан Дэконт. А ўсё чуваць: «Вас, пане, ты дэконт псякрэў, а дзе кабыла? І дзе конь? Вся мать твою галгане!» У Сталіны там пнецца кожны юзік. Быў там нейкі Сенька, стаў Сянкевіч. І адзіны, хто не прэцца ў французы, гэта, безумоўна, Караткевіч. Гэты свой, ведае, што хтось з ягоных продкаў ці азадкам быў крыху куцапы, ці гумом, ну, ці чым яшчэ кароткі. Цалую ўсіх, Уладзімір! Пачакай, Раман. Пачакай, Раман. Не было спакою на нашай зямлі. Бунтавалі не толькі хлопы, бунтавала і старажытная беларуская шляхта, пакрыўджаная новымі парадкамі. Малады чалавек, радавіты пан Стагорскі, паставіў перад сабою мэту дабіцца самастойнасці. Маладога кіраўніка ва ўсім наваколлі называлі ўжо каралём, а паколькі войска было моцным, кароль рашучым, цалкам магло здарыцца, што ў гісторыю Беларусі была б запісана новая яскравая старонка. Не выказваў асаблівага захаплення каралём Стахам толькі Раман Яноўскі, моцны магнат, уладар балотных ялін. Але ён запэўніў караля Стаха у сваёй павазе, адданасці, і той паверыў. Нават змяшаў у кубку сваю і яго кроў, якую выпілі пасля абодва дагаворныя бакі. Пан Раман запрасіў караля Стаха на паляванне. Прадмет палявання быў вельмі спакуслівы — балотная рысь. Істота, якая нагадывала памерамі і афарбоўкай тыгра, і ўжо тады была рэдкай у нашых пушчах, бо яна людажэр, поэтому и изничтожали ее. Не паспелі яны агледзецца, як скокнуў з купіны леапард балотны, збіў каня Рамана і выдраў у каня таго кавалак жывата. І ўпаў пан Раман, і адчуў жах смяротны. Але тут кароль Стах скочыў свайго каня драпятага проста на спіну зверу, схапіў за вуха, аддзёр пысу з ляжачага і кароткім мячом паласнуў яго па глотцы. Леапард ударыў яго лапай, і той адляцеў, а звер насеў на яго, паміраючы. Але тут пан Раман ускочыў і разбіў чэрап страшыдла сваім баявым чаканам. Так і ляжалі яны ўтрох. А пасля пан Раман дапамог каралю падняцца, пацалаваў яго вусны і сказаў: «Квіты мы з табой, браце. Ты мне жыццё выратаваў, а я тваю душу выратаваў шчыра». А пасля напаткалі іх паляўнічыя, вырашылі яны гэтую ноч правесці разам у лесе. Взяли бочки вина, пілі, забаўляліся, і ніхто не ведаў, што віно тое было атручанае. Толькі пан Раман загадзя сябе да тае атруты прывучыў, і ўсе пілі. Толькі кароль Стах піў мала. Пачакай, Раман! Што ты робіш? Раман за зямлю сваю хацеў скласці косткі гэты чалавек. Што ж ты, Божае наканаванне сабой замяніць хочаш? Панства свайго табе шкода. А ці падумаў ты, што топчуць волю народа твайго, мову яго, веру, душу яго? Не, не думаеш ты пра гэта, зайздрасць і славалюбства ў сэрцы тваім. І так яны пілі, пакуль у людзей з палявання караля Стаха не пачалі закрывацца вочы. Тады пан Раман узяў свой корт, узяў яго за рукаяць аберуч і, падышоўшы да караля Стаха са спіны, узнёс гэты корт над яго галавою, а пасля апусціў на патыліцу караля Стаха. Той клюнуў носам, пасля ўзняў галаву, паглядзеў у вочы Раману. «Што ж ты зрабіў? Ты ж пабрацім мой, браце. Многіх людзей пазбавіў ты зараз шчасця. Нашто прадаў ты свой народ, адступнік?» Раман другі раз ударыў яго мячом, і той упаў, але дар слова яшчэ не кінуў ягоных вуснаў. «Зараз трымайся, здраднік! Праклён мой на цябе і на твой чорны род! Хай камянём стане хлеб для вуснаў тваіх! Хай жонкі вашы будуць бясплодныя, а мужы захлынуцца ўласнай крывёю. Прадаў ты свой край, пабрацім, але мы не памром. Мы яшчэ з'явімся да цябе і да дзяцей тваіх, і да нашчадкаў тваіх, я і маё паляванне, да 20-га калена будзем помсціць мы бязлітасна, і не схаваецеся вы ад нас. Чуеш? Да 20-га калена мы прыскачам да цябе, конныя! Мы адпомсцім». І ніхто не ведаў, што праўда была ў гэтых словах. Не разбіраючы дарогі, імчалася дзікае паляванне па самай жахлівай дрыгве. Не бразгалі цуглі, не звінелі мячы, на конях сядзелі маўклівыя коннікі, і балотныя агні каціліся наперадзе дзікага палявання караля Стаха. А перад усімі скакаў Асветлены месяцам, туманны і вялізны, кароль стаў. І Раман тройчы крыкнуў: «Дзікае паляванне!» такім голасам, што пачулі людзі ў навакольных хатах, а пасля дзікае паляванне нагнала яго, і сэрца яго не вытрымала. Так загінулі сын Рамана і сын яго сына. Сцеражыцеся дрыгвы, людзі, сцеражыцеся балот уначы, па верасе, па гіблай дрыгве скача дзікае паляванне. І будзе скакаць да тых часоў, пакуль існуе свет. Яно наша зямля, нелюбімая намі і страшная. Злітуйся з нас, Божа. Каціцца, каціцца Каціполе, скача, расце злавесны павук, спыніцца раптам і скача парывам, ціха паўзе пад ногі яму. Што табе трэба, маўклівы прывід? Хочаш чаго? Прыходзіш. Чаму? Мая мярэжа! А ты яе разбітай спачатку, тады ўбачыш, чыя. Ён за мярэжу торг. Я таксама торг. Тады ён разварочваецца і мне па пысе. Аж дзень залатымі мухамі пайшоў. Ну, я яму таксама. А тады гэты вось юрод гэты, прарок недавучка, Ладысь, абразіць мяне вырашыў. Вочы, кажа, у цябе ў неналежным месцы. Ну, я яму таксама. І ён, відаць, адказаць ка мне збаяўся. І ён аўтушка майго схапіў. Ой, а той жа яшчэ ў розум не ўвайшоў. Чую, чабарох! Гэта значыць, яны ў ваду упалі. А мне ж глядзець-то няма калі, я ж сілу валтужу. Толькі чую, хістаецца човен. Братка, значыць, вызваліўся ад таго вылазіць. Я гляджу, што такое? Што такое? Ладысь у маім чаўне сядзіць, а мой аўтушок у сілавым. Ну, пераблыталі. Ну, я тады гэтаму ягонаму Ладысю, Балагеін у маім чаўне. Ух! Плюху! Сіла аж вачыма закруціў. Ты майго брата! Дык дай чаймо. І як дасць аўтушку. Ой, той беда ж зубамі ляснуў. Ну, мне ж яго, канешне, шкада. Я шалею. І я тады гэтаму ягонаму Ладысю як даў. Брата, кажу, майго любага біў, дык хай і твой атрымае. І твой, і твой, і твой. Ой. Ну, дайшлі б мы абавязкова да смертазабойства. Каб браты не здагадаліся. Ну, скокнулі яны ў ваду, ды і паплылі да берага. Як шануючы вас, дзве сучкі. А ва мне ўжо што заходзіцца. Ой, аж сэрца кіпіць. Хапаю я сякеру. І сіла сякеру хапае. Ой, і тут прыбавілася у нас у галовах яшчэ па адной дзірцы, каб ён не спалохаўся. О, я, калі я ў шалу вайду, я тады нічога не баюся. О, мне тады не супярэч. Размахнуўся я, ды сякерай па ягонай мярэжы. Брата, кажу, майго любага біў, дык вось твая мярэжа, вось. І твая, і твая, і твая, і твая, і твая. Ой, тут щеки наши пачалі раскручвацца. Гулькнула рыба. Паказала нам хвоста. Добрая штука. Самовы хвост. Пайшла да сябе. Я гляджу, стаіць Сіла, сагнуўшыся. І сваю бярэжыся. Я рагатаць. Ай, гляджу, так і я ж увесь час сваю сек. Гляджу, гэты дурань гэты зразумеў. Ты раптам размахнуўся. І як дасць абухом у дно маёй душагубкі. Аж вада засвістала. Чую, ногі амаль па калені ў вадзе. Ну, я думаю, будзе мне, будзе і табе. Развярнуўся, ды як бухну сякерай у дно ягонага чаўна. Так і выгуліў кавалак велічынёй з добрае сцябло. Пайшлі нашыя чаўны да азёрнага бога. І мярэжы за імі пайшлі. Да. Ну, і вядома, сякеры, бо яны ж не плаваюць. А мы пайшлі ў вадзе. Ну, паплылі да берага. О, а там ужо нашыя браты з гэтымі з двума. Не, можа, ўсё было бы добра, каб Йосія не пачаў божкаць аб рыбе. Хаця і не ядуць яны самоў. Яны шчупака ядуць. Хаця і нельга шчупака есці па духоўных прычынах. І хто шчупака есць, асабліва галаву, таго прымусіць на тым свеце дзярмо есці. Таму што ў шчупаковай галаве ёсць усё начынне, якім Хрыста каралі. Ага. Косткі такія на кшталт храшчоў. Тут табе і крыж, тут табе і цвікі, тут табе і дзіда. Дарма, думаеце, іудзеі так шчупака любяць. І тут толькі я зразумеў, што і мярэжы пасечаныя не нашы, і чаўны патоплены ад Пана. Значыцца, чакае нас кум Бізун і сядзенне у калодках ля царквы. Прынамсі на чатыры нядзельныя імшы. Ой, а можа, нешта яшчэ і горшае. Тыповага беларуса я досыць лёгка адрозню сярод іншых. Хаця бы я не сказаў яшчэ ніводнага слова. А калі скажа, тады нават калі ён гаворыць на іншай мове і без акцэнта, яго лёгка пазнаць па асаблівай будове сказа. Па тым, што колькі паветра набрана ў лёгкія, столькі і аддадзена. Шчодра да апошняга. Нават з лішнімі словамі. Ну, каб мелодыя сказа была завершана. Ён не скажа, чым гэта скончыцца. Ён скажа: «Дык чым, можа, вы мне скажаце, скончыцца гэта гамо, скажаце вы?» Рысы аблічча мяккія, склад, здаецца, крыху далікатны. Але гэта далікатнасць падманвае. І рахманасць беларуса таксама да пары да часу. Пяройдзеш мяжу, тваім ворагам будзе страшны чалавек. Страшна асабліва тады, калі гнеў яго спакойны і разлічаны. Праявы знешняй сілы, якая ўразіць на хвіліну вызвяне, тут замяняе вынослівасць, жылаватасць, цягавітасць. І там, дзе другі можа апусціць рукі, беларус будзе цягнуць. Іначай проста не выжыў бы на нашай скупаватай зямлі. Я роскошь! Богдан! Белорусский шляхціц, вось! Што, не чуеце, што? Вы, хамло і бадзягі, а шляхта была, ёсць і будзе. Зброю вас толькі пакінуў, то б не на мяне вы зараз не скаляліся, а на вечка сваёй труны. Мужицкая толькі морда можа не ведаць, што такое род роскашаў, такое роду суёваму належыць. Але я не здзіўляюся, великодушно вам дарую, бо вы збольшага ўчарашнія мужыкі, самых важлівых рэчаў можаце і не ведаць. Былі мы калісьці багатыя, як халеры. Але літоўскі напад выбіў славуты род роскашу з сядла, хаця і не збіў з ног. Фальшывым загадам гэтага хама, гэтай кіслай яўчыны, гэтага міндоўга, адабралі ў нас набытак продкаў, землі, і аддалі гэтаму самаму кіпацю, як і міндоўг некаму там бязведамнаму Квястгайле. І засталіся мы на нашай зямлі гасцямі. І выселіліся, але гонару не страцілі. І асабліва заеўся я з гэтым Васленём, гэтым малодшым Квястгайлам Тадэем. Мала яму таго гонару, што на зямлі, якая яму няправедна належыць, сядзіць былы гаспадар. А чалавек такога роду, як я. Ён яшчэ надумаўся з мяне нейкую там гарэнту браць. Барбар такі. Ну, вядома, не бачыў ён ад мяне дулі з макам, да, і скіцельскага пачастунку. У той дзень я высакародна араў сваё поле. Ну, скура у мяне не такая грубая і закарэлая, як у нейкага там мужыка, або польскага, ці там жмойскага двараніна. Таму я ішоў за высокаю сваёю сахою асцярожна, каб церне не ўпялася ў нагу. І раптам пад'язджае на сваім паршывым варанку гэты хам у магнацкай вопратцы, якая сядзела на ім, як на карове шытае сядло. І паколькі не ўмеў весці высокую бяседу, адразу пачаў непрыстойна лезть і прыставаць гэтай сваёй гарэнтай. Некаторы час я маўчаў. Ён ехаў побач і звягаў, а я маўчаў. Аж датуль, пакуль ён не сказаў нешта наконт таго, што няхай я не будзе Тадэем Квястгайлам, калі не прымусіць мяне заплаціць. І толькі тады, учуўшы брыдкае Богу ягонае імя, я зрабіў ласку адказаць. І так кінуў: Што твая гарэнда перад шляхецкім гонарам? Фу! Тады ён пачаў непрыстойна выхваляцца сваім захудалым шляхецтвам. А я яму адказаў з годнасцю: тьфу ты, а не шляхта! Вы з лясоў жмойскіх прыйшлі. Вы ж пісьма не ведалі. Роскашы карэнныя, тутэйшыя. Брэша ж, мы вас заваявалі. Гэта мы вас заваявалі. На чыёй мове гаворыш, дзікун? А яму няма чым адказаць. А я яму як соллю ў вочы праўду. Вы ад Гедыміна, па пятай, малодшай, бакавой лініі. А я ад А то ўся слава Полацкага па другой. Тьфу, тваё дваранства перад маім. Тьфу. Мужык, падыграць, дзікуны вы! З быдлам вы спалі ў круглых халупах сваіх. І тут я выдраў чартапалох, святую нашу гербавую расліну, і сунуў пад хвост гэтаму хамскаму каню, гэтага хамска нібы магната. Ну, конь ты даў свечку, і той упаў з каня і бразнуўся ўсім целам аб раллю. І ён яшчэ казаў, што дваранін. Ды дваранін ні за што б не ўпаў з каня. Ну, хіба што зусім п'яны. Выпраг свайго каня, каб не пакутавала жывёліна, пацалаваў у храпу вернага свайго баявога сябра і пайшоў па раллі да пушчы. Пачалі піць і закусваць. Падавалі піва белае, піва чорнае, хмель, мёд, настойку тройчы дзевяць. Елі мядзведжы шынкі, смажанага лебедзя, хрыбтавіну асятрову, ласіныя губы и прочие деликатесы. Нягледзячы на тлустую ежу, усе хутка ап'янелі, бо на стол цягнулі і цягнулі бутэлькі. Бутэлькі розныя. Бутэлькі пляскатыя, пузатыя, доўгія, сталія, каб зручна было трымаць у п'янай руцэ. Напіліся да таго, што нейкі шляхцюк пачаў рагатаць, гледзячы на ўласны палец. Але стрыжнем вячэры была вялікая чаша, у якую ўваходзіла 5 бутэлек віна, а яшчэ 3 ў накрыўку. Сапраўдны пітун павінен быў піць не глытаючы, каб віно проста пералівалася ў горла. Таму з накрыўкі дазволена было піць адным глытком, а самы келіх у 2 прыёмы. І нікога не мінала горкая чаша сія. А ведаеце, чаму тут так п'юць? Не на жыццё, а на смерць. Мы ж любім піць не больш і не менш, як усе іншыя людзі на зямлі. Але мы гной! Пад нагамі чужынцаў. Нават у жыцці сваім ніхто у гэтым праклятым каралеўстве не ўпэўнены. П'янствуюць людзі, значыцца, каралеўства гіне. Гэта верная прыкмета. Дурныя людзі. Усё не па-людску. Гандлююць радзімай. П'юць, як свінні. Дзеці нараджаюцца ідыётамі. Яны яшчэ ў чэраве маці атручаныя гарэлкай. І за ўсё гэта заплацяць нашчадкі. Ім яшчэ рыгнецца за кожную нашу чарку. За кожную ноч распусты. Яны будуць кашчавыя, слабыя на цела і мозг. Бязглуздзіца. Ай, не грамада, авечы статак, не дзяржава, плод шалёнай фантазіі Бога. Не грамада, авечы статак. Вось прыпомніце мае словы. Яшчэ і новае стагоддзе не настане. А гэтая гнілая дзяржава знікне. Не будзе яе, не будзе. Духу не застанецца. І моцны воўк жарэ слабага. І хоць бы дзе агеньчык. Па ўсёй краіне маўчыць хлоп. Жонку яго цяжарную сцёбаюць, ён пану ручкі цалуе. Галаву яму прабілі, крычыць: «Бацька наш, каралеўская кроў, вядзі». А, душна, душна. Зусім здохнем, калі хоць дзе-небудзь не запалае. Часам у злыя гадзіны я нават не ведаю, а ці люблю я беларусаў, да якіх маю гонар належаць. За бязмежную цярплівасць да таго, да чаго не трэба. За мяккасць, што мяжуе з рэптыльнасцю, бляваць хочацца ад нашай мяккасці і дабрыні. І вось нас увесь час дзякуюць, седзячы на нашай спіне, за тое, што яны занадта сумленныя і верныя янукі. Але нават у тыя гадзіны я разумею з пагардай да самога сябе, бо яны гэта я, што адна справа не любіць чалавека і зусім іншая не ратаваць яго, калі ён топіцца. Я стану ратаваць. І нават цаною гэтай паношанай скуры, спрацаваных мазгоў, якія падсохнулі ўжо, тарахкаюць. Я хаця на таўшчыню воласа, наколькі хопіць маёй сілы, прыбліжу да іх паратунак, уратую іх. Вось ты пытаеш, чаму мне не ўцячы некуды, дзе не так страшна. Ёсць жа краіны. Так, ёсць. Але ты не разумееш аднаго. Тут у агульным свінстве цяжэй, але з той гонару больш. Ды што яны ведаюць, тыя смаргулі, аб нашых безданях? Ды яны і тысячнай долі таго не зазналі, што мы. У княстве беларуска-літоўскім. Не. Калі я з'явіўся на зямлю, я стану тут. На Беларусі Бог жыве. Так кажа мой просты народ. Тую праўду сцвярджае раса у траве і адвечны зор карагод. Гэты край раскрытых душ і дзвярэй, гэты край — твой дом і сабор. Ну, там мог бы жить, болботать, то и сёе. Тут, мабыць, памру. Але тут моя праўда. Бойка з храмоўнікамі, сеча з самім сатаной. А Украіне так цяжка. Асіны ад ганьбы палаюць, і над ёй фанабэрыцца п'яны разбэшчаны гум. Як пры князе Усяславе, дзень вялікі, а луста малая. Як пры князю Ягайле, на кожную спіну бізун. Абжыраюць удоў, п'юць з гарэлкай сірочыя слёзы. Тлустым задам расселіся на паднявольнай зямлі. На шлагбаумы мёртвыя пасякалі жывыя бярозы, на шпіцрутыны гнуткія запаветныя вербы звялі. Беларусь моя, солнце, дарагая і родная маці, на якіх раздарожжах згубіла ты шчасце сваё? Ці ўдасца хоць дзецям шчаслівага дня дачакаць пасля мужнасці гэткай, пасля столькіх крывавых баёў? Мы чакалі свабоды, і касілі нас кулямі роты. У ланцугі нас кавалі, каб пад палкай быў нам карачун. Узялі мае вершы, узялі маіх дзетак гаротных, вершы, бедныя вершы, пад чырванню сургучу. Край сагнуўся ў спіне. Край баіцца размовы пра волю. Край забыў сваю мову і матчынай песні напеў. Нельга верыць у Бога, калі ён такое дазволіў. Цяжка верыць у люд свой, калі ён такое сцярпеў. Беларусь, пачынайся. Я цябе абуджаю. Ты павінна прачнуцца. Не праспі сваё шчасце ўначы. Я гукаю цябе, дарагая, святая. Адкажы ж, моя родная, не маўчы. Зорка, вазьмі мяне на неба. І я сканаў. Анёлкі падхапілі мяне і панеслі высока ў гору. І далёка пад намі знікла зямля. Дзень добры. Здароў, заходзь у хату. А я ў цябе не верыў, ойча. І правільна рабіў, гэта ж як сон. Сон тых, хто пакутуе, хто гіне, як ты. У хаце ўсё было багата. Саваоф разбіраў ножом бліскуча карычневую тушку вэнджанай гусі. Гэта вы ўсе так есце? Э ж, па святах? Чаму кожны дзень? Дык ты ж хацеў гэтага для людзей. Хацеў, не верыў, што будзе скора. Будзе. Ну, з прыбыццём, сынок, ну, расказвай, як там на маёй зямлі беларускай. Сам ведаю, паскудна так, што горай быць не можа, але ты кажы, ты расказвай. І я расказаў пра ўсё, аб чым мы ўжо ведаем. Плакала Марыля, Саваоф высмаркаўся ў белую анучку, паківаў галавою, наліў гарэлку замест чаркі ў здаравенны кубак і сказаў глуха: «Выпі, табе цяпер во гэтакі трэба лупянуць. Зап'еш тут ад такога жыцця. Ты кінь ты, сынок, ну што ты з імі зробіш, калі яны там на зямлі дурні, чакушы ашалелыя? Ну, маладыя яны яшчэ, людзі, ну, дурныя пакуль тое. Дык што, і за гэтых гінуць? І за гэтых, і за тых, якія яны будуць. Якія? Глядзі. У разрывах аблокаў відаць было зямлю. Чыстая, прыбраная, дагледжаная, новае паўсюль віравала жыццё. Вялізныя каровы, якіх ніхто не забіваў, мірна жавалі жвачку, пахнулі малаком. Коні, якіх ніхто не біў, хадзілі па густа зялёных паплавах, глядзелі на свет чалавечымі вачыма. Людзі, якіх ніхто не крыўдзіў, не рабаваў, не падманваў, працавалі на палях і спявалі: мудрая, улюбёная, багатая радзіма. Гучала, як музыка, прыўкрасная, пяшчотная, цвёрдая, неўміручая беларуская мова. Я заплакаў. І заяц з глогавых нетраў. Паглядзеў на ўсё гэта і пачаў так рагатаць, што ў яго трэснула верхняя губа.